Tá tú a géisioach leis na Gaelgails ar Raidió Rí-Rá. Fáilte isteach a luchtéisteachta tá sibh éisteacht le podcréile na Gaelgails ar Raidió Rí-Rá agus lumaniu tá Rachel agus Róisín. agus is mis Sinéad níos scoí agus inniu tá topic agus ábhar Harbheith spéisiúil agus deasra cúiseach agan le leir faoi agus é sin ná féinchuram so Róisín tá tú chun písbúg a rá mar dhéidir sin ar dús. So maim go bhfuil golóir caiins hín féinchuram nó an self-care ar lína le gaiid go háirthe Instagram agus muid tééis seach a blion uair nó ach tá sé tábhacht freisin go tíid céirgus iadachta gceis agus rud atá gceis na air chuirta tain i meach go méid do híal dearfach go mé rudí maithetálú agus go mé tú air tain go bit an díidirseach an rudí tatú garhhaid amach. So béidir romsa gur béidir go bin sas ón na shóisialta, béidir go Rachel go bin rit nó béidir go Sinéad go bin géisioach le ceolh rudí difriú go chola a be agus sé táhaach nach éanaad ará ó siada féinchuram agus níhééis sin féinchuram mar go te difriú go cholaganna agus bhí písa das ag spunout.ie le garid agus bhí sé rá cifágur se táhaach agus tá golóir bunta sí bainte le féinchuram sin ahurs go do chláinte agus freisin tatú seachad burnout mar mohím godáin se sin ringe log agus freisin tugann sé de stíú seachad a bhí tatú geirí na gan an dúiltacha sa mailin leis chudeile an síl man sé beidir go bhfuil na man hóisiilta na bhí mar sin chur seachart agus Maim gur rud thbh tábhacha seo déach se fiú a bheith ggurh gichi rudí níos ágat nó ggurh go le chala níos le hen nó fiú chuirm crachna. So tá golóir bailí éagsú le féin chuirm a chuirta seach i dochiil. Ja, ein tíam go homlan agus ceapan gohfuil pointe an tábhacht agus an sin gohfuil sé difriúil de gach aon duine agus ceapan gohfuil buil an fiáir ar na meáin hóisialta bín anna chuid chuncarí nó influencers ag díle stuff agus ará gur ceartit XYZ dhéanamh chun féin chom a bhaint amach ach ní féidir le aon duine é sin ará leat agus tusa an duine is fear chun an cinenne sin a dhéanamh detain le céirtas an in féin chom ditse, cos tá si difriúil de gach aon duine. Maim freisin go bhfuil rud an béidir gohfuil tú an os mise maim go meach mission mar Róisín céif an géad ghfuil arm sa sosahlacha ó daine uintí as ghfuil am seasa siar ach go riine eile is a bheith an ggéanach le grúpa go riine so tá se spéisiú bleidir na bailí éagsúil go bhfuil daine gur airthir péin agus féin chum uirta seachan na síl. An rud ein tíim go homlan leis an rud bhírá agus an sin agus tá sé spéisiú le feáil cadhéanans gacéin duine ag brair an cinál persantachtá acu so beidir de duine amháin bheith féin chom i gceist le sipadúirtaíanamh ach domsa ní bheith mar sin bheith féin chom i gceist le aber le leabhar léh nó fiú ag donachar siúlóid nó rud mar sin nó fiú bheith ag géisteach le ceol sin an rudíanam se gur féin chom, but tá sé anspéisiúil fécant air cad a spríle fé chom den ile duine le gach ile duine ceapam nachfuil se goach chun bhfuil daoine ag chur stuff air ní meáin hóisiilta ará go bhfuil t XYZ dhéanamh chun féin chum a bhaint amach. Like eintíam láitnéad, like marialler an méid atá fecathe a gom na meáin. Aranta móhiom nachhfuil mé ag déanamh féin chum i gceart agus níl mé an duine is fearr a bheith ag caint faoi féin chum, mar ní dhéanam aon rud difriúil, ní bí meid déanamh yoga, ní bí meid déanamh macnamh, ní bí meid cuineál díalin. Like bfuid mé trí las na rudí sin ach like níor cuinig mé lo, like na rudí a dhéanam sin á, like just bí meid fécant ar Netflix, bí meid dul ar siúlóid, like just déanam na rudí benúsacha, don chuid just mó. Yeah, ceapan goil Eva an de like Buddhist monk na rud mar sin ag si faoi crán agus gur bunin sin agus féin chom ach muna éann sé sin dit, ní dhéonthach sé maithiste in incuration dhéanamh muna bhfuil tú compórdaach agus ag ligint do cí i rud mar sin dhéanamh, le ní léon fiúntas faointe leis muna bhfuil tú a ggéirí é sin dhéanamh, so ein tíim go thomlan leat. Agus béidir freisin na rud atá daine cíimar freisin a féchar béidir mar cinine ó ringe me facial neir hís mar sin ach tá tú ná rudí éagsú na béidir gur rud go do charpatá an béidir go tú tuairt aire go chud mothúáin béidir gur rud socialta atá i gceist béidir go das an dtíinehait béidir nach das an dtíinehait béidir go be rud spiraldaltatá tá dtíon an sa creidimhacha daine eile smáil bheith ghlachapát a yoga na rudí mar sin agus go dúirn sin cúnaráb agus freisin tá an chudeilerá tá tú cantéir an obair bhfuil ulach eibir roch romart nó a bhfuil spás at é do heach ggóil tú ná
de a chuirta tain a chuirta tain agus tá go leir bailí agsúil le hé an féinchuram ó chuirta seach i a hial. Céad fan géad agus tá sé dhearthaing inis an deacra an cinál am dhéanamh agus an spás sin dhéanamh detain marhealar dín gasálagus na srínta ar fad atá urin. So tá sé ríhabhacht gonéanaan tú agus spás physical detain chunéis sin dhéanamh mar orintanta bí me obair i mo heomra an chuidir an am, bí ag déanamh yoga i mo heomra an chuidir an am ach si bhí ag déanamh mach na bhrína seachta féidir gur fear é yoga dhéanamh in áit difriúil le agus heach chun an féinchuram an obair scara. Yeah, agus tá gacrod bunathe ar scáán faoi láthair, le táidir obair ar Rí-Rá mátá sibh cosú lumsa bím ag ficint ar Netflix an tamar fád, bím ar TikTok, bím ar Instagram ag scrollál, so tá gacrod bunathe ar an scáán, so le tá sé deachar rud éigen eile a aimimsú. Go háirithe leis an aimimseúir tágain le déine níl sé deas dul amach a ggur siúlód nó dul amach a ggur ri, so tá gacrod bunathe ar an scáán. Yeah, fiúna rudí nach ra buinte leis an scala nó an technoliacht rih seo tá sé inis, so aber master é ra féinchuram ar siúla gomach sí mégurí buúla suas libse nó daine an cúlaach nó péróid. Bheith mé an sin of gan scalan gan fód. Ach an éis master é go mé gurí leir léh nó teagmháil inmh tá ormsa teachtar sheoladh ar Twitter nó ar Messenger nó ar WhatsApp nó péirdé agus such i gcónaí sáte sa phone póca agus orintanta is féidir sin bheith Har bheith overwhelming. Tá sé gurí féinchuram a dhéanamh ach tuisbal gacrad bín leis an technoliacht inis sé an deacra ceapam I leir nóra. Ok, so bhí me gur ceisteach leirí se an taihí persanta tágaí se le féinchuram mar bhí me a rá tá sé difriú go chola na be agus beidir gomach de go lugalart faoi, so Rachel céir an féinchuram chuite céir de bhaineann sus asas céir dhéanann tú. Ní táhfuilm go bhfuil fíor taithí gom le féinchuram. Caiith mé rá ní bíam ag suoine bhéir. Tá go leir caithh aimimsúí gom agus ceapam go bhfuil sin an slí a thugam aird an féin. So bí ag fécint ar Netflix mar dúirt mé faoi láthair tá fécint ar the US Office muna bhfuil sé fecha a goibh tá sé cógrangur Jane. Bí ag léh faoi láthair tám ag léh Midnight Sun. An sin an timesáir? Midnight Sun? Sin an leabhar atá scrífa ag Stephanie Meyer, Twilight ó Haimh Edward. Oh, cheamme se gur ó an Miley Cyrus a bhí tú rá. Oh, is tó go bhfuil an Adam mí ceart ráta a gom. Tá sé kind of guilty pleasure tá an. Tá sin tasal. Tá sé tasal. Go háirthe salátániu an agus tá gacrúd có stress, tám stress amach. So An féidir le rudig na rá faoi guilty pleasures. Play mé rudig an Harbh spéisiúil ar Twitter niu ag rá go míon maná go minic ag mothú cionteach as na spéisna atá acu mar gheall ar an bhrú a hagans ón patarcacht agus ón tuí. Agus ceapan gur puinte Harbh spéisiú sin mar orintanta tá simime is TikTok inis agus cúpla mío hin bheith nóir orméis sin rá agus ag nóir orm rá gur lé méid Twilight nó gur lé méid leabhar Har bheith buinean ach inis is cumlam chut tá puinte sin an bhá ceapam is minic a mohín marrá cionteach as na simna atá acu agus ní ceart go méid sin so ná bhí ag mothú cionteach as Twilight a léh Rachel tá sé ceart golóir agus is mór an sportú as é léh agus am a ghlachad an léthireacht so mollamthú agus lenaráile de faointe tú broner. Oh, gur mai go tá ceart gois dog mé suas le Twilight bhí méid léh Twilight agus mé Drake or twihard a bhí mé. Is minic a mothig mé cionteach as an tanamh a bhain mé as Twilight, so gur mai got as de pointe sin tá sin an spéisiúil. Cuir eile a bhíam ag déanamh chun ar a thuirtum féin. Bhíam ag ri. Caithfidh mé rá bhí mé bhád níos fearr ag ri an teirí, i ri an céad, dín glasá bhí mé déanamh 5 kilometer. Agus nniu rinne mé ri 2 kilometer go le. Agus bhí sé an rud is deacra a rinne mé riamh ach mothig mé bhád níos fearr éis sin dhéanamh. Bhí ag siúil am bhádra ag dul agóir siúil am carde nóir támuid nóir tá cead a gin é sin dhéanamh ag caint. Yeah, Sinéad, just déanam na rudí banúsacha. Curd futa, Sinéad. Déanam se rudí an banúsca, is cyfil am gur lé mé, bí mé gonig léh stuff ar Twitter, cos com anam go am ar Twitter, but lé mé rud agus dúirt sé go bhfuil muidna bhfuil daoine ar nós. Planda ach le mothúcán níos casta. So coádig súil tú tuairt airdetain ar nós gur plandaú sa tú gaiir go bra. Aber bí ag ól isca, déanam cínte gnólam Facebook isca a glá, rud Harbh banúsach,
agus éir ó ceapan go sé ríthabhachtach ar ó all gothirthe inis mar dúirt tú réit gohain sé an Jackar dul amach ar an gebhra agus kind of tú héna sppraga chun dul amach ar siúlaid nó ar ri ach an rud dhéanamh sin ná osclaíam má iniog. Agus má tá aon duine i dro humor sin an tainród a dhéarm lo, it's like oscail de iniog lig písbeag ar orsteach. Agus má hín de or níos fear in sin ach mar dúirt mé tuis gunna bríonn sé domsa ní cílíonn sin gunna bro sé de gachéon direach tá dá difriúil. Agus déanam iireachtais pí a scríbnoirta a dhéanamh agus féinach na bhéanamh ach sin nós nua a thosaigh mé ó hús na bliana. Agus tam ag buint ansoltas agus tá sé spéisiúil an méid elamíonn tú fut féin margheall ar sin agus. Tweet eile a chunig mé ó Carlam Seánna turhí mé seout dímar tá si cordú lin ar fad ach déar an siise go minic gurb an in féinchuram agus an rud nachhfuil tú a gurí i dhéanamh. So péad bhfuil tú chur ar an mé fada, Beiidir gurbééis sin an rud is fearr le déanamh dis féin, Beiidir nachhfuil tú ag smíanamh sin agus nachhfuil tú gurí smíanamh, but sin an rud is tábhachttaí le déanamh onas go maiidún an de cí ligint agus dúrú ort féin i meach níos tanahí mar ní bhaid aonrad ar coolda intin. Agus tú like a gléibh leabhar nó a ggéisteach le ceol nó péad. So an rud nachhfuil tú gurí dhéanamh Beiidir gurbééis sin an féinchuram is fearr gur féidir leat a dhéanamh. Ceir fiú a Róisín? So bhí me garbh cíú ar céir den féinchuram i móhéal agus is rudí begatá ar nó sibse, is rudí nach mín deise bhíonna go honúil agus rudháin hééis airm le bliana nos ná nachfuil me an trein an ediid sin, bhíoh me a trein chohhain seach an nobar amach an nobar, is bhíoh me antarseach sníor an deis an nuirdí se dhéanana. Rud a hains lumsa ná cé deas fád a bham, mo chraceann choir deas a chur mo chraceann, is bhil an benúir Netflix rud an éidirm fi leid me benúir Dawson's Creek. As bhí me galrá guilty pleasure a chééis méid stúirtipse ní guilty pleasure is máil am Dawson's Creek. Dúan an job fi leid sinna tá tasáim agus is máil am Animal Crossing. Smáil am rud mar sin itá éidirm éas go le duine nína bhrú baintach leis. Agus marall go bhfuil mo fós cinna díide seach ar na meáin shóisialta is málam gan a bheith Twitter go háirithe mar mohíim go bhfuin Twitter an díalta chum, mohíim go donna a bheith ar Twitter, so is málam sinúachchas Twitter agus is málam Instagram bin sin an dearfa chumsa. Tá sé tábhachtach beidir an puinte rá go bhfuil sé tábhachtach goilta sa bhean tíine a churint tusa i múd má. Tá tú garbh an tíine bin tú brenner agus beú mothú go má agus tú scrollal. Agus céir eile is málam a pixelbol a chuir seach agus Spotify chuirsúil agus gan bheith géisioach le aon eile gan bheith brenner éad cócrocht. Sefirtí an beg, ag sin bhd tá bronach féid, Tá canú a bhí bag a bíidecha seo déit go díana ach marall gohfuil muid chu gnóch bín se deacra an chur golátíh agus hí rud a tam se cíar freisin ná trí deacra na skillanna se Albert mar mohíon beidir nar bhí me níosáig in níorthaigh me an tábhacht a chuirt am héin an ediid sin bhí mar oké tá giche tá go chala tá go isce sinné agus mohíon go ag forbert na skillannaí féinchuram seo inis agus tá baganí níos mú béimeid na meáin tá cheappa. Capan gur binad na ruí ons mis airthirt main. Bhí méid smíanamh sin freisin na seachtainna le nach ra béim go mór sin ar féinchuram. Nuair bhí mé níos óige, le ní rahharm sa mór an machna bhíon a bhir tus gréibh sé arsúlagum ar aoncuí. Ag dul chun rang na dasa nó ag ghlacha amdam hain ach de réir mar asan tú aníos agus tá níos mró kind of béim curtha ar an saoil oibre. Imíonn sé sin agus tá sé an Jackar fila ar am a ghlacha detain a ríis. Agus sin marall ar an capsulagus ar nóí ach chuirú féidir lena dhéanamh. Cabam gur hála se freisin san olscail mar fiú nuair tatas is an olscail go gotí de lecht a chun sin hééis de lecht, tá tú capí bheith staidir, Tá tú capí bheith léamh, Tá tú capí bheith gobar an eiste sin, agus mohíim gur béidir gur bineidir a thug me se faoi dear nach me tuairt airach am héin mar bhtha me cinntaach a gcónaí má thug me sos nó gur le me leabhar an nachbaintach le mo chósa, le cin gur hála se riomh se freisin. Thosig sé fiú níos luúthe le glomsa stop mé ag dul chuig rang na dasa nar bhí mé sa séomhlíonn mar ceap mé go raibh orm sé sinníanamh chun ordgrad bhaointach san ortest, like absolútely stafoideach agus ben an cinna is massa a rinne mé im a héal riamh Tá áfil orm gaciil a lágur stop mé ag dul. Dearcinn go bhfuil sé mar sin leat a comá réit. Ja, tá rinne mé an rud céine godéireach. Bhí méid immert pelle ar fab blionanta agus mé sa cúgu blin im anscoil stop mé.
mar ceap mé nach raibh an tam gom le bhíar an méid sin staidir dhéanamh. Agus tócha go raibh sé ag ceirlumm ar scóil cos ní raibh an brú sin agus mé gimmar spell. Le mar go léir actually alt ar New York Times faoin Féinchuram, agus an chuig go muhí an daoine ciúntaach faoin Féinchuram agus faoin stos a thógáil tá golóir taide déanta. Agus bhí sé chuthasús ag spunout.caí ceapam go bhfuil golóir buntáistí ag buint le sos a thógáil agus le Féinchuram agus tú ag obair. Nuair atá tú ag déanamh staidir nó nuair atá tú ag dúrú ar scrúdathe nó fiú ag obair. Tá sé fós tábhachtach sos a thógáil agus am a thuirt dit féin. Ja ceapan go se níos deacra inis freisin mar tá an go sibse gobar an bailla friúlahead freisin agus tamse gobar an bailla ó míhharta deacar sin creúns achta se an deacar go fisiciúil agus idir chléigen an obair agus de héal persanta scarún na chéile agus mar sin aber tamúd sin tafad ar an podchréile se inis agus tá scóir an scálan chuinte sin gé go mar an obair. Tá sé deacar mar nachhfuil tú fágáil effektív hiirleit. Tá sé deacar rá oké tá máríochnaíis tasan wet dermdíad na an nobar tasan wet na rudí hangin sa ars pell nó dansa ana thug me os piano fós ar bol faoi sin is léir gur téma a seo gom rá gur gunn si sus na rudí hangin sa mar gohfuil arab an obair an turb an mar ar an hustle seo ana. Agus córá an eile é an side hustle sin a ví tú gra. Nach lór an ting fostatá agat nó inis tá breúin a bheith ag obair ar rud an eile ar an taobh airgadíon a bhas na simena atá agan gur féidir linn sim a bheith agan gan airgadíon a bhas sin go bra actually like ní gáún airgadíon bhas gach in a rud ach inis tá just brú domanta i gceist i gcónaí faoi cursaí airgid agus an hustle dhéanamh agus ní stopan an hustle riamh agus gachrid mar seo níl deire leis. Agus ní bhaidéir leis riamh muí dhéanaan tosa an ditain. Chumar ceist suas ar ó Instagram le déine ag chur ceist uibh agus ar na landtóirí atá agan ar Instagram agus na héistóirí tá agan ar Raidió Rí-Rá agus ar an Spotify ar chud agus bhí mar géirí fallach cadíon an sibhsta i ggur Féinchuram agus bhí na freigraí an spéisiúil go Joe Rachel an cúplacín agus an sin. So dúirt duine aigen gur thugann siad siúlóidí fada, multivitamin a thógáil gach lá? Sin fear tábhacht. Sin antá. Didn't tú dermad ar sin a go. Yeah. Ach actually Róisín, tug tú cóirliadum ó amháin, cos thugam multivitamin a gcuir magruúig. Yeah. Agus bhí mé ag rá dit actually like blianta ó hin is dócha, but tá sé fós imach ligan. Dúirt mé leat ó i gcónaí déanam dearmid má multivitamins a thógáil gach mágin, agus dúirtú iad a cumad in acalim a spuide, agus é a dhéanamh mar chuid dim ag fáil ré gach mágin. Agus fós tá si agam dúircin sin smuide sin agus tá multivitamins dúirc an acail leis an smuide. Agus tugamíad gach mágin literally an tain rud dhéanam nuair airí mas an laba. Neidir sin córá TVing is siúr na gailge. Is sinna tú dearm gura tú mar chuidsáil agus si tagad duine eise ag chuiglinn níostar ní si dúirtas a seo. It's like, oh, okay. Yeah, an North Face I think gracious sin ní ihamach agus bhí poter and probably ní North Face No, mar thugam me sin there was a log scrib na min trochtas dissertation station an tréimhsí crack also sin. Okay, so dúirt Colleen óháin go mbíonn si ag cnital? Ooh, Róisín. Aberlin, conas mar aire glasat leis an cnital. Husig é sin talk hin. Yeah, so bhí for count Gandy chrital I mean the sound le blochtí du can marcus go hiúláán hiú cara leis an podchréile agus níon seríochní an post camera Bé Gandy am agus fecha si bir scéil blochtí du can nuirta seríochní ach níon seríochní Is go am ar gort túlin sa group chat go ra ar fé seo dhéanamh agus í mar fadig chattar ceir gur féidir le dhéanamh chun é a bhhaintach bhí duine ag na gragur ceart sweater vest dhéanamh onas nach maker na sleeves a cnital dúirt mé se gur ceirte crop top dhéanamh onas nach mai ar bod an gansaí a cnital. Dúirt alsfuin tuice se seo coppla míart si dúirt alsan an ceart ag alsan i gáí so níl ar sin. A feice si gadí agus tá se antainna bh mar tatú díú seach ar a rud agus ag an ná bhí me brenn ar Real Housewives of Beverly Hills so im chléig an taana dárad a chéile. Níor Féinchuram
Céad fan géad. An rud is granbhú faoi sin ná cihann libnar bhí mar ar Zoom le chéile agus is sto go raibh cruniú éigen ar siúla goin agus bhí Róisín just ag nutá. Bhí an fum le bé sé cruchnaí. Pred amóna. ná leanart. Dúirt cálín éigen go dhéanann si másc aige. Ó andas. Sesiún therapy orháin sa seachtain. Tá sin go bra. Tá mis sé gar sin íon sin cean go spprocan í le fád an lá ach tá imneoch agus drogalach agus se fá go as an teim. Rinne mé cúpla crunní ri an céing glasá chun ceirglam leis an imní a bhfuin leis na pandéach sa gus ceir sé mórlam ach tá sé gurí fila cumá mar dhéal ar cad dúirt tos a Róisín faoi le mhil tú gurí é dhéanamh is cuatha sin gur ceirtis é dhéanamh. Agus gá a sé gur rud dúirt seánna. Céit fan géin an rud nachfuil tú gurí dhéanamh is ceirtis é dhéanamh. Tá smuidú agus éí deasa a chur Vibe. Orintí I ri an céad dín glasáil gach deirdín rinne mé matán agus gach ine chur mé éí deasa agus fi de Instagram class. Can tú an content sin all. Capagur tan ar mís minicí le linn na pandéime ná éonú eile i mhéal, mar bhí me le tá se weim tá chu gal tá sin rud chéad weim is léir nach míimtíí mó? Ja, sin an rud nílam taréis a bheith ag tágáil na graine im lína. So tá a crack an cóbán. Tá ce glóir le ní an burtha faoi. Má tá géirí smuide a caiitheh in éancur le caiithí mé tanachar cos níl ní dhéanaan Cólatí Foundation sadá sin. Agus airpuinte sin galrá ag multivitamin beidir bhí vitamin D a bhacha mar alchutí sin có tábhachtach a bheith tógáil na graine. Agus deirtar fichan numéid go chríon agus an sin SPF a chuirs mar tá a tam se antóiciile SPF. So fichan numéid agus an sin. SPF. Well chum SPF raibh go amach. Duine mis freisin ach sin tá tú capaí coppla nuad á gan SPF ach má me go amach me chum agus ní go seaéis agus gal amach agus. Si deacra an choméochtá. Sin fear. An céad modelle ná yoga an jazz ag ré agus memes granver a cheoladh chuig macarja. Mood you're in muidna ar fáéis sin like má I can ship group chat na ghil gal it's like TikTok New screenshot ar hín ar Twitter muidna nuairtá gachrod hart muidna nuairtá precedented times ará Cordella Spice bag a ordiú agus a bheith ag brandniú ar Netflix. Cuisin se sé ar smise ach ní bhíon spice bag an má spíoch ní bhíon am chomininic inis ach chábhlíon nach bin me se. Sin an rud like tá galoir rudí ar lína ag rá caihamid a bheith ag ithe bí sláúil agus ag gáil isca ach orintanta i ggur féinchuram caithí tú takeaway all. Mála Percy Pigs ru hís mar sin. An bhacha sibh an tweet sin faoi bhí Marks and Spencer's ag rá le mar ar Brexit nach méid Percy Pigs ar fáil an air an níos mó. Spanalach. Ach no dachrig si é, but like Wafa, but I ggur no méid cap mé go raibh deire an down ag tarlú. Déis mis pas air nach go hhortó tu sé te like féidir leis bhána. Maim go bhfuil cá éidirnach. san na hénta seach go lidal dú go aldi agus bin tú gur bheith dionach cin branda tá siad capí bheith ar nós. Ní an cínar ar nós penguins is sé aldi is seal. Bogam míad raig. Cup an caé a óil agus leabhar a léh. 5 an jazz. sé Jackar bheith ag léh fao láthair. Tá an dúcha. Agus fersin ní léir ní se le cupán zas caí. Ní Nescafé skippaí. Cá zas tá tú hééis denú me a cha réiteach. Sin mis féidir níidir nach se le éanam sin. Tá leisciúil ach tá dá sé gústa? tá sé tá sin gom agus is féidir leat na rudí beaga a ceannach ó Starbucks. So tá Starbucks cappuccinos a gom. So ní gádum nó méid a cahabhar. Is céim san allscoil rud a bhéoh mis se gúnaí ágam héin ar bhí me faoistós na caramel maquillage sis is Starbucks an allscoil mar béin like peak Féinchuram chumsa an allscoil is like cámór míach agus níor chear go bheith na ggóil baine
ach ag an nám níor chuirme sin le chéile leis an caramel macchiato mar mílta. As bheith me cinfá go an mothú chudsaí. Okay, so dúirt cholín eile sin an cean déirnach go cuireann si turann ama ar apps. Anspéisiú. Ba bhrálam dá méid an willpower agam chuní sibh. Is cuilam bhain mé trí las cúpla blian ó hinar bhí mé snóscoil chun díú ar ma obair óscoile ach bhí mé kind of playing myself mar like bhí is gom like ábhar mas ag gur tháinig fógra a níos agra. Tá tú tar éis an méid seach ama a cahabh ar na meáin rocking ar like safari chun dul ar honest like knock my is like my phone Oh. agus rinne mé iarracht Instagram a churás ma phone an seachtain seo mar ecin sib tuiscoil sibte ar my close friends níor ibre sin ach éirid. So like tá sé an Jackar bud bhrálam a bheith an anéis sin dhéanamh. Yeah, tá sé Jackar. Tá sé tastal am agóir TikTok. Calm a méid sin ama ag fécint ar TikTok. Like go háirithe ar rit na híthe. Ba cear go mé am a chola. Agus like tríclog ar maidin agus mé ag cuioine leis an nóire ag fécint ar TikToks. Tá sagí sin ní le an cadm héin nacháil ar TikTok níos mú mar caiime le lá omláid. Ach mu a cantaí ru sin faoi am a chusa féin. Tá héisáil seach ar mo screen time rud ar mo phone an seo. So in neomh bhí me 16 go le ar mo phone. Dosca me mo phone 16 uair agus fuair me chuiciad 62 notification. Like, oh, seaca dó. Yeah, so bhil a go orintí ar bhín spe an máil chu teachtarachta sin an fá. Níl an lucht ursa, te go minute. Bing bing. Sin dácrata. Céir agé se. Tám chun dulasteach inis. Níl géirí dulasteach cholíní. In neomh chama uair fichian númid ar TikTok agus níor cheap me gur me mór an chorb an neomh. Oh no. Cáhfuil sé le céin animatar in sessions. So ar iPhone tágaí se it's screen time. Ar Android atámsa it's digital well-being. Oh, tá sin níos fearr. Time. Digital well-being. Oh, gal. Féinchuram. Níl si bh gurí má iver chlastá. Abermacha. Okay, so an maid or a caf mé caf mé me or air Mission freshen. Oh my god. Mission freshen ach. Tá magic ober. So tá ar an bit ar our phone. Yeah, but I fully know not an maid an we just know that ama air an option of winning and use like as go skull. Tá gom goil mé air Twitter agus TikTok agus Instagram. Ní me snubber an neomh agus tá sam go honú goach mé níos mú mar bainan má fás leis na meáin shóisialta bainan se leis bheit éh nuachta tamar fad so seoladh máhamsa chuigid seaca notification. Gur sin crackáilta. Carefú a Rachel. So caiith mé 8 nóra ar my phone agus caiith mé gá uair ar Instagram. Gá uair. Dúna sin céal. Dúna sin céal. Ach gá uair ar Google Classroom so tá sin ibre so tá sin ceirtúir. Dáid is a cuaig nóméid ar Snapchat. Fihe is a seach nóméid ar Messenger. Fihe nóméid ar WhatsApp. Sin sib ní bím ar WhatsApp. Yeah. Sin gweil gals. Ein nóméid déag ar Facebook. Och nóméid ar Tinder. Och nóméid. Oh. Did like no. Yeah, I was like, I go och nóméid. I must have been like, nah. Not today. Oh, Maria. Fioch mé my phone si was gacé dahad is a shocked or. Oh wow. Cheabish grummish go dada. Muhiam tin. Fioch mé má fan ga cage fi hinní or. Fiú in éin ar osca me phone na sin. Nucha cad uair in é. Ach, tá sib sé gúsad an phone in over still. Yeah, bhí mé gúsad my phone in you go over. For mé caracade shaska shocked notifications. Yeah. Ach tá notifications a go Google Classroom agus a go refust so bhí mé call notifications a go over. Níl an rober have fao seo. Tá my notifications in ober mar nachhol mas nubber an geolf curra mute amsa so níos so curd bhán. Does han méid sin card go? Oh my god, yeah. Yeah, méid sin card a nachhol me seoladh teachtaireachtaí ará acu. It's not, the TikTok sin it's like
Tá bronar nar hiil méid teachtarrá agus bhí méid brathú Harbh imníach agus I can't talk right now. I'm doing hot girl shit. I eat light sheer. Ag show mar dúracha gan facín. Okay, so bin na freigraí a bhórmar ón buscacha sé ar Instagram agus gur mí maitha goibh go léir na daine a cheol freigraí isteach bhí sé anspéisiúil gachrod a phlé agus fécinint cadíon sibse i gcóir féinchuram agus dúirtas gréimar buintús le as Instagram mar ordan is dócha ag sé spéisiúil cinál dhéanamh níos dimhna isteach i down Instagram agus céirdíd na buntáistí na mí buntáistí a bhain leis le féinchuram a dhéanamh an bhaineann si bhí as Instagram chun féinchuram a dhéanamh an míon daoine i caithbhama ar na meáin shóisialta chun féinchuram a dhéanamh nó an dhéanann sé dochar cad ceapan sibh. So móhin me sé orintí leis na meáin shóisialta go mbeadh an glóir daoine rá go Harbh súilteach ach freisin tá an tíb dearfacho aber is málam san na leithnaí atá díú seach ar imní agus ruí mar sin mar bíon siad a leirt faoi a chu go bhfuil mu an loga déile a imní a meí agsú agus pin agus aspeir sin agus canál tuiscin scúil daine eile mu sin ar nó suúin mar uintí nuair taú imníoach bin túcinn ó a chola eile dun íondach do chola eile baint tainna bheits choirt be agus tá mission seo agus a imníarm. So capan gur bin cánar dí a hangin som sa faoi na meáin shóisialta agus go minte sin marchuid gon féinchuram gomsa brenn na rudí seo a thugans cúnagam déile le mochud mothúáin agus freisin bin go ortí dearfaáin. Is málan bheith breanú ar fi an faoi smidú agus málan breanú faoi stíl agus bathe agus rudí mar sin tá go rudí dearfach a hangin som ar na meáin shóisialta agus docha go an tíhheile an freisin. So bhí méid just géirí a bheith caint ó haimh an múntóir. Is minic go mín Insta accounts ag múntóirí agus an chuid is mar an am le tá siad ceach agus tugann siad sppraga dom agus tugann siad smuointí dom ach aranta nuair atámic fécinint ar le an méid oibre atá déanta acu agus an méid oibre a chuirsí isteach chun achfáí a dhéanamh nó beidir chun an seomra ranga a dhéanamh gobrag rudí chuirsiús ar na Malí. Aranta muhiam nachhfuil méid déanamh mo job a gceart agus aranta tagan lag misneach orm, mar muhiam i gcónaí go bhfuil níos mó oibre déanamh i gcónaí nuair a tein tú bháile an obair fós is féidir leat a bheith ag obair agus níos stopan sé. Nuair táú ar Instagram beidir chun sus a thógáil agus nuair táú gláin múntóirí ar Instagram an sin hagan rud suas bíon tú tá méid sin le déanamh gom be cear mic méid déanamh obairnis agus just níos stopan sé. Yeah, ein team leach is múntar me se comá agus bhéing den tuam sin comá. Bhíarm sa mí leanúntíana bhar an méid sin leithnig múntóirí tuis go rah anna chuid brú i gceist le agus níor bhaig méid go máfum féin ar bhí méid brathnú orthú. So is tócha go bhfuil taobh dúilteach agus taobh dearfach. Ar nó gacarad yin and yang i gceist le gacard sa saoil ach mar dúirt Róisín tábhairtí dearfacha I gceist agus féin cosú laceration féin imníach go am go ham understatement of the year agus chuann sé mé ar mothúbnas nuair a ecem daoine agrá go bhfuil siad sin mar an ggéine agus for méid anna chud amach margheall ar imní agus sport go generalta agus sin an rud atá go maith faoi na meáin shóisialta ceapan tá teacht ar an ólas sin whereas riamh seo agus féidir nervhí or tuismóirí níos óige aber ní rah an tolas sin ar fáil so bhí sé deacar orthú teacht ar an tolastin mar sin bhí sé deacar orthú a chuid mothúána hiiscint agus le méid alt níos luútha margheall ar féinchuram agus emotional intelligence agus dúirt sé go raibh an glúin seo agus an rééis seo díorathe ar sin I bhád ní ré agus glúnar bit eile so like aber an glún roin bhí siad an díorathe ar like technoliacht bin an rud mór a bhí siad ag déanamh teacht chun cín ar ach dúine táid díorathe ar féin fiosú agus féin choram agus chunas gur féidir linn dul chun cíine aanamh go pásanta agus margheallar na meáin shóisialta tá teacht ar an ólas sin is má an rudí sin ceapan? Ja, aontíim lá freisin uintí mohéim gur rá rudaí beganín tabú siglún rih seo agus inis fiú béidir I do thiorcail nó I do chláán nó I do scáil nó ceimic rud nach 19 dína láte nó nachfuilte de mothún ruí céanna. Is féidir láta gríma áid ar grúpa am sin na mothún nach chu céanna leat. Nuair bhí me séir scáil ní ra mór an caiint ar mothúcháin nó féin chuirm nó éad ach ní ra an locht ar an scáil tá rudaí
bucaí a glóir ó chain ach inis tá man ná hiochttar ar na hábhar se ar fád an olalas ar fád agus tá sé go deasa cinú go mé an chéadlún eile tásúla níosá ná muide fós Tá muide cna idir an dálún. Ní bhína is go riamh an Gen Z mé nó an boomer mé le Is Gen Z mé ach tá mé ní sa gan ná tusta. agus millennial mis a ceapam. sé Campling ina rugga tú? 1996. Capan gur millennial mission mar rugu ma dead lecha hían. Yeah, but ní millennial tusa like Neil on Parson talked sin ago like you were poster child for Gen Zs. Just like Neil tú an ishceart ach like tá Capan go neach about like fé hían fé sé hála se. Freaky Friday. Oh, is brala one's gone in sin? Agus ní guilty pleasure. No. Pleasure. Shit scan an má. Binin with salt in Landstad. Sin é. Okay, inis a cholíní is stocha go mé ar an leanú rá gotí sead na seachtainna agus manhfuil is goibh céird is sead na seachtainna an go bunúsach ar gach eagrán tugann muid shoutout do cholacht éannach nó cholacht a dhéanamh airí in Bhilge nó beidir cúntas ar na man shóisialta a chuint an Bhilge chun cín agus an ceann a roníimar an teachtain seo na @bidibell_. So déanaan bidibell cinál dearthaí agus alíonn jazz in Bhilge agus chuann si suas é ar a Insta, bín siad go hallan ar fad sa siad angloite, tá ceanháin agam ar má phone mar wallpaper fiúlóthir agus tá tógabug é scrífa agus tá glór blachanna agus dochanna ália. Mór hímpaléir agus tuisgramar gléir faoi daoine a leanúint a chuint áthasirt ar ní man shóisialta aonóir ag rud an uhiigh teachtaníos ar má newsfeed chuann sé áthasarm is stocha gur sus jazz é ó a bheith ag breithniú ar daoine agus déanamh compróid idir tú héin agus daoine eile is maithan rud pí alína bheith agat ar do newsfeed so bhfuilhin go mór díobh dul agus í a leanún so deirhí mé an username atá eicirí so @_bidibell_ agus cúntas álan atá an mátá se bhgéir í a leanút. Agus sin é a háde tá cean scríb a baint amach an iris ar eagrán podchrill na Gaelgails agus táid chobeoch gur se páirteach sa play an tatan se bhí glógaí a dangáil faoi an téime seo ar na meáisiilta go háthe trí Instagram agus mátá sibse i ggurh mar chud gan play amach an siad is féidir libh muid a leannacht ar Instagram agus Twitter ag Gael_gals ar Facebook ag Gaelgails agus máta sib gur rifos a cheolchugging is féidir sníile trí na Gaelgails ag gmail.com. Bhí si bhgéisioach lumsa Róisín nó Róisín na Gailbh ar Instagram. Agus mis Sinéad ní scully agus mátá si bhgurí mé leanúint tam ar fáil ag galfangur ar Twitter. Agus is mi sé Rachel agus nádéin dearmid go mín eagrán nua den podcréile na Gaelgails ar siúil gach caiiciise. Slán! Slán!